Unnuk mannami ukioq manna 2025-mi aallakaatitsinerput kingullerpaaq aallakaatitsillutigu piareerpugut. Taamaammat aamma aallakaatitsipput pinnersalaarnikuuarput. Ullumikkut takusinnaasatsitut Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen pulaartoraarput. Jens Frederik, tamassa. Qujanaq. Jens Frederik, ukioq manna 2025 pisunut kingumut qiviaqatigilaassavarput. Inuttaalu peqatigalugu eqqartueqatigissallutigu. Kingusinnerulaartukkut aamma ilanngutassiamik takusaqassaagut, tassa Nuummi aqqusinermi naapitagut ukiortaami pilluaqqusitilaarnikuuagut. Jens Frederik, siullermik ukioq manna KNR-imiit pisunik assigiinngitsunik peqataaffiginikuusatsinnik ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Tupaallannartuuvoq uatsinnut, isumalluarnikuuvugut aamma misigisimavugut oqariartuutigut ersarissumik inuiaqatigiit apuunnikuullugit, kisianni naatsorsuutigisimanngikkaluarparput taamatut qinersineq allannguitigissasoq. Taama oqarpoq Demokraatinut siulittaasoq maannalu Naalakkersuisunut siulittaasoq Jens Frederik Nielsen marsip ulluisa aqqarngani qinersereernerup inerneri saqqummiunneqarmata. Ukioq mannali tamatta puigunaatsorsiffigisimassagunagarput eqqaanngitsoorusunnanngilaq Donald Trumpip nunatsinnik soqutiginninnera. USA-mi præsidentiata ernera Donald Trump Jr. ukiup aallartinnerani nunatsinnut tikippoq. Taassumalu kingorna allat aamma tikittut ikigisassaanngeqaat. Franskimmi præsidentiat Emmanuel Macron juunip qaammataani tikippoq. Tyskit illersornissamut ministeriata tullersortaa Nuummut aggustip qaammataani aamma tikilluni. Puigugassaanngitsoq pisoq alla tassaavoq, tassa danskit ministeriunerat aamma Naalakkersuisut siulittaasuat spiralilersuisimanermik suliamut tunngatillugu septembarip qaammataani aamma utoqqatsernerat. Taassuma kingorna Jens Frederik Nielsen Europap Inatsisartuisa Oqalugiartarfianni Strasbourgimiittumi oktobarip qaammataani aamma oqalugiarpoq. Naalakkersuisooqatigiit pilersinneqarmatali naalakkersuisuusimasoq Bentiaraq Ottosen naalakkersuisutut novembarip ulluisa 13-ianni tunuarpoq. Kinguneraalu naalakkersuisoqarfigisimasaaniittut akisussaaffiit avinneqarnerinik. Mads Pedersen. Mads Pedersen meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut nunamullu namminermut naalakkersuisoq decembarip ulluisa qulingiluaanni aamma tunuarpoq. Jens Frederik, pisorpassuit qanoq ippa takoqqilaarlugu? Nuannerpoq. Tassa pisut amerlasoorujussuunikuupput qinigaaffik aallartimmalli aamma immikkuullarissorpassuit aqqusaarpagut. Tassa marsimi paasivat naalakkersuisut siulittaasunngorlutit. Taamanimiit maannamut sulineq qanoq issimava? Tassa ilungersuutissaqartuaannarpoq. Ulapippugut aamma ilungersorpugut, pissutsit immikkuullarittut maannakkut atorpagut nunarsuarmi kisianni aamma nunatsinni. Pissutsit amerlasuut uagut aalajangiiffigisinnaanngisagut aallaavigalugit unammillernartumik inissittarpugut. Taamaammat ilungersorneq taanna annertuumik pivoq. Sulinerit sammigallassavarput. Tassa Demokraatininngaanniimmi naalakkersuisooqatigiinninngaanniit suliniuterpassuit allannguinissamullu neriorsuutigisassat aallartillugillu. Taakku saniatigut aningaasanik inatsimmi ajornartooqqallusi, tamanna qanoq piviusorsioqatigiva? Tassa partiit tamattaalluta qineqqusaarnikuuvugut soorunami annertuunik siunertaqarluta. Demokraatini aamma nalunngilara qineqqusaarutigut puigornikuunagit. Kisianni politikkimi suleqatigiinneq aallaaviunngippat piviusunngortitsisoqarsinnaanngilaq. Taamaammat isumaqatigiinniarnerit allallu naaperiaanerit ingerlasarput. Maannakkut partiit sisamat akunnerminni isumaqatigiissuteqarlutik naalakkersuisuutitaqarput, taannalu malillugu ingerlassuugut. Aningaasaqarnermut inissisimanerput immikkuullarippoq. Taanna ajornartorsiutaavoq aaqqittariaqagarput. Taanna naalakkersuisuni aamma akisussaassusilimmik ilungersuutigivarput. Soorunami aningaasat tigoriaannarnik ulikkaartuuppat suliniutit aamma immaqa amerlanerusinnaapput ataatsikkut. Kisianni tassa isumatusaartumik akisussaassuseqartumillu ingerlasariaqarpugut. Allat iliorsinnaanngilagut. Kingumut qiviariarutta suna puigunaannerpaava? Ukioq manna pisimasut amerlaqimmata isumaqarpunga immikkuullareqqinnaamik puiunaattuusoq arnat naartunaveersaasersorneqarsimasut utoqqatserfigineqarneri pisortatigoortumik. Taanna suliaq attortinnartuuvoq, kisianni aamma alloriarnertut pingaarutilerujorujussuartut inissisimalluni. Ulloq taanna uanga puiunngisaannassavara. Puiunaattorpassuit allat pinikuupput kisianni taanna immikkuullarippoq. Tassuugu eqqartueqqilaassaagut, siullermilli Nuummi aqqusinermi inuit naapitagut ukiortaami pillugu aqqusinnikuuagut, atagu taanna takulaariartigu. Ukiutoqqami uanga imaattoq, nunami maani tamarmi tummartuni ukiumut nutaanngitsumik qujanaq, ukiumullu nutaamik iserluarisi. Tamassi. Paaralusi. Ilaquttat sineriammiittut ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik kissaappassi, qujanarlu tamanut. Ilaquttat ikinngutit nunaqqatit nunaqqatigisimasallu, qujanaq ukiumut qaangiutilersumut, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Ukiumut qaangiutilersumut tamanut qujanaq, ukiortaamullu iserluarisi. Uanga aamma pilluaqquserusuppunga. Qujallungali ukiumut qaangiutilersumik inuiaqatinnut. Pingaartumik maani Nuummi allat sinerissatsinnilu. Tamarmik uani uagutsinnut ajunngitsuliortartorpassuarnik qujarusoqaanga. Qujanarujussuaq. Maani nukissannik tunisaqaanga atikkagut ukiut siulliit pillugit. Nukissannik tunisaqaanga inuiaqatima. Qujaqaanga. Ukiumullu nutaamik iserluarnissaa kissaatigissavara. Ukiumut qaangiuttumut tussamut qujavunga tamanut. Ukiortaamilu tamanut pilluaqqusillunga. Jens Frederik, naalakkersuisuutitassat marluk piffissap sivikitsup iluani tunuarput. Taavalu akisussaaffigisimasaat taakku annertuut avinneqarlutik. Illit naalakkersuisut siulittaasuullutit Mads Pedersenip akisussaaffigisimasaat annertuut tigummivatit. Sakkortuallaanngila? Jo, qularnanngitsumik Mads Pedersen naalakkersuisuuffiginikuusai taartissaanut ingerlassapput. Maannakkut ugallartumik suleriaaseq malillugu uatigut ugallarpakka. Kisianni naatsorsuutigineqassagut taakkua naalakkersuisut allat aamma kivitseqataaffigissagaat. Uggornartorujorujussuuvoq tassunga killittoqarsimanera. Kisiannilu aamma soorunami ataqqisassaallutik. Ukioq manna tassa oqaatigaarput pisorpassuaqartoq assigiinngitsunik. Suna ilinnut unamminarnerpaasimava? Isumaqarpunga unammillernartorpassuaqartoq. Ilaatigut nunatsinni oqilisaasserusulluni, inuuniarnermut pitsanngorsaarusulluni, kisianni nunatta avataani pissutsit aallaavigalugu killormoortunik iliuuseqartariaqarneq. Immikkuullarissumik eqqaamavara orsussap akia qaffakkatsigu qinigaaffik aallartiinnaavittoq. Taanna kialluunniit nuannarinngilaa, kisiannilu allatut iliuuseqarfigiuminaalluni. Tamakku tassunga killikkaangatta isumaqarpunga unammillernarnerpaasartoq. Siunertaqarpummi tamatta nunaqqatigut oqinnerpaamik atuaqarlutik inuussasut. Taamaammat aalajangiinerit taamaattoq annernarsinnaapput. Unami unammillernaqataanngilaq, soorlu nunat allat tamalaat siuttuisa Kalaallit Nunaat naapikkusutaqattaarput. Soorunami, soorunami. Aamma USA-mut eqqarsaatigalugu pissutsit ukiuni maannakkut ilivitsunngulertumi ingerlanikut taakku unammillernartuupput. Naalakkersuisunut ilungersuutiginikuuagut aamma diplomati pitsaasoq, suleqatigiinneq pitsaasoq utertikkusullugu nukipparparpassuit atorpagut. Qujanartumik aamma nuannaarutigisannik nunarsuarmioqatitta amerlanerpaat tapersersorpaatigut, tapersersorpaat nuna tamalaat akornanni inatsisit, Tapersersorpaat inuiaat tiguinnarneqarsinnaanngitsut. Taannalu uteqattaarnera isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuuvoq. Nunaqqatigut toqqissisimatikkusuppavut. Ilisimavarpullu aamma amerlasuut ajoraluartumik pissutsit aallaavigalugit toqqissisimajunnaarsimasut nunaminni. Taannalu Naalakkersuisunut soorunami eqqumaffigeqqissaarlugu ilungersuutigaarput. Sunami misigisanni maannamut nuannernerpaava? Nuannersorpassuit misiginikuuakka, immaqa immikkuullarittarpoq inuit sinerissami naapikkaangakkit, nunatsinni angalaninni qanittumi Qeqertarsuarmiippunga, tassanilu angerlarsimaffik innarluutilinnut pulaarpara. Inuit tassani nuannaarnerat, qamanilu kissalaarnerat, inuppassuillu aamma sulisuusut qanoq tunniusimatiginersut uummatertik atoqqissaarlugu tunniussaqartut. Tamakkua naapikkaangakkit assorujuk qiimmattarpunga, nuannaajummerujussuarlungalu. Ilami, ja, illit aamma inuusuttuuvutit, illimmi sulininnut arlaannik nuannequteqarpa taamatut? Tassa qinigaaffa aallartimmalli allaanngilaq ulloq siullerminngaanniillu tassa suliinnarnikuulluni. Imaassinnaavoq pikkoriffiginerusariaqaripput tamatta ulluinnarni unilaarluta eqqarsaatigalugu sulerinersugut. Kisianni tassa uanni ulapinnerujussuaq pivoq, nuannerpoq, nuannaraara, unammillernartut paallugit nuannaraara pitsaanerusumik angusaqarnissaa angorusukkakku. Taannalu suleqatikkalu ilungersuutiginera taanna isumaqarpoq assorujuk uannut. Taavami uku tassa pisorpassuaq qaangiuttarpoq ulapiinnartarlutit oqaatigivat. Qanoq nukissamik imminut ujartuisarpit? Tassa ilaquttanni, kammalaatinni, piffissaqallatuaraangama pinngortitami. Timersornerorusukkaluarpunga aamma taanna nukissanik tunisisarmat. Kisianni sapinngisamik qarasaq soorunami allatulli nuannarisannut arlaannut atorlugu saatsilaarlugu. Tassani nukissamik aallertarpunga aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq, inuttut oqimaaqatigiinngikkaanni ajornassooq ingerlarsorluni. Suleqatikka, kammalaatikka, ilaquttakka, pingaarnertut meeqqakka. Tassa. Unnia nuersaalluni aamma iluaqutaasartumik. Uanga immaqa eqqarsarpunga nuersaalaartalermat. Tassa. Ilinniartariaqassuara immaqa taava. Naatsorsuutiginngilara. Marluulluta. Nå, ukiutoqqarsiorpugut, tassa maani kusanarput makku misilittagassat. Ilissi ukiutoqqami qanoq iliiqqorartarpisi? Tassa uagutsinni meeqqagut peqatigalugit mamartunik nerisassiortarpugut allanalaartunik, taava kammalaatitsinnut arlaannilluunniit qaaqqusilluta. Taamatut ullut atortarparput. Kisianni soorunami aamma ulloq taanna eqqarsaatit kingumut eqqiviarneri amerlasuut pisarput. Nuannertut nuanniittullu pisimasut ilaatigut aamma illarnartut eqqartueqatigiilluni. Kisianni tassa ilaquttakka qaninnerpaat ilagalugit. Taavalu ukiuni kingullerni kammalaatinik qaaqqusilluta igalluta atortarparput. Nuannisaqatigerujoorlutit. Nuannisaqatigiittarpugut assut. Una eqqaalaariaratsigu anguniagaqarneq. Immaqa soorlu eqqaalaarparput nuersaasalersinnaasugut imaluunniit allamilluunniit. Kisianni illit ukiumi nutaaminngaanniit arlaannik anguniagaqarpit? Ukiumi nutaami nalunngilara ulapittussaasugut. Aamma piffissaq pingaarutilerujussuaq nunatsinnut takkuttoq ukiup pingaarutilik. Taannalu ilungersuutigitigalugu inuttut oqimaaqatigiinnissaq angorusuppara. Nalunnginnakku taamatut suliat pitsaanerpaat, inuiaqatigiinni iluaqutaanerpaasinnaasut anguneqarsinnaasut. Taavalu Inatsisartuni katersuuteqqittussaavugut, aaqqissuusseqqinnerit allallu piareersakkagut arlaatigut killiffissiornissaat ingerlakkusupparput, nuna manna toqqissisimanartuussammat aamma inuuniarnikkut ilungersuutigut sapinngisaq tamaat oqilisaaffiginissaanut ingerlarsoratta. Ajornanngitsuunngilaq aamma suna tamaat seqquinnarlugu naammassisinnaanngilaq kisianni ilungersuutigissuunga. Arlaannik pissangatigiviuk? Pissangavunga aamma qilanaarpunga. Qilanaarivara ukioq takkuttoq. Nunarput pitsaasumik ingerlannissaa taavalu aamma periarfissanik atorluaanissaq taanna angorusuttorujussuuvoq. Tassuugu naggasiissaagut. Jens Frederik, ukiumi nutaami suut illit neriuutigivigit? Neriuutigaara sapinngisamik inuit amerlanerpaarpaat peqqillutik, imminut pilersorlutik, nuannertumik ukiut ingerlassinnaagaat. Neriuutigaara aamma inuiaqatigiinni unammillernartut, ilaatigut aamma inuit pisariaqartitsinerpaat, taakkununnga ikiuisinnaanerput, oqilisaassisinnaanerput, pitsaasumik aamma alloriarfiusinnaasoq. Suleqatigiinneq nukigalugu ataatsimoorfigalugulu neriuutigerujussuarpara taanna angusinnaagakkit. Naggasiutigalugu inuiaqatigiinnut qanoq arlaannik oqaaseqarusuppit? Tassa ukiup nutaamik iserluarnissaanut kissaakkusuppakka aamma neriuut pigisarput taanna tammassanngitsoq, suna tamaat pitsaasumik aallarsarumaarpoq, nunarput kusanartuuvoq, toqqissisimanartuuvoq, taannalu tamatta ataatsimoorluta qulakkiissuarput taamaattuarnissaa. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Ukiumullu nutaamik iserluarisi. Qujanaq peqataasinnaagama. Tassuugu arfineq-pingasut qeqqanut uagut unnuk mannamiit aamma ukiumut qaangiutilersumut kingumut qivialaarumaarpugut.